Хәлыбзиақәа, акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, аефир аҟны адырраҭара «Аспорт адунеи». Адунеи атәылақәа жәпакы рыҟны аҽтәы спорт хәмаррақәа ныҟәаргоит. Ҳара аԥсуаа урҭ ҳрылаҩашьом хатәы ҷыдарақәа рыла. Ҽыла аҵәеигәыдҵа, ҽыла ампыл асра, аҳәаҟьара, ԥсуаҵас аҽырхәмарра, аҭарчеи уҳәа абас еиԥш иҟоу аспорт хкқәа рыла аԥсуаа иаадырԥшуеит рбаҩхатәра, рҟазара, ргәымшәара. Краснодартәи аҽырҩырҭаҟны аҽырҩра аамҭа анаатуаз амш аҽны акәын. Аицлабра иалагаанӡа аԥсуа ҽыԥхьаҟазацәа қәыԥшцәа Витали Агрбеи Оскар Ҭраԥшьи рыҽдырмазеиуеит. Аԥсны аҽыԥхьаҟазара афедерациа ахада Аслан Камлиа аҽҟазацәеи азыҟаҵаҩцәеи аҽқәа рыԥшәмацәеи ирыдиныҳәалоит. Аиааира мш шәыманы Анцәа шәҟаиҵааит, шәызегьы бзиара шәымазааит. Уи амш аҽны алҵшәа бзиа аанарԥшит Алхас Лакоба иҽы «Офицер Кинсон». Второй номер, «Офицер Кинсон», частного владельца Алхаза Лакоба, Республика Абхазия, город Гудаута. Жокей второй категории Антон Саманджи. Краснодартәи аҽырҩырҭаҟны рхыԥхьаӡара маҷым аԥсуаа. Урҭ аҽыбӷаҟаза аҽы азыҟаҵаҩ Анзор Саманџьиа идырныҳәалоит иқәҿиара. Урыстәыла аҽтәы нхамҩақәа рхадацәа рассоциациа аиҳабы аԥсуаа рыҽҟазара дацқәа хәыҷы-хәыҷла Урыстәыла аладатәи ахәҭа аҟны акра иаҿуп ҳәа иԥхьаӡоит. Участвуют у нас не только кубанские лошади, а участвуют со всей России, надо сказать. Ну и, естественно, самые ближайшие наши, это Республика Адыгея и Республика Абхазия. И мы знаем, что ещё несколько лет абхазские участники были единичные, то сегодня надо отметить, что это становится уже более массово, ещё пока не назовёшь, потому что сравнить с возможностями Кубани или Адыгеи это сложно. Но, тем не менее, постоянно идёт прогресс, и мы видим, что ежегодно прирастает не только количеством участников, но ещё и качеством, то бишь лошади скачут уже более достойные лошади. Ну и спасибо вашему президенту ассоциации, и мы сегодня говорим руководству республики спасибо. Почему? Потому что этот, мы понимаем, для азартный такой вид, не спорта, но тем не менее скачек, это очень достойно абхазам и нам всем, и поэтому желаем вам дальнейшего развития. А мы со своей стороны постараемся всегда создавать здесь такие условия, чтобы вам было интересно сюда ехать. Ну а что касается результатов, извините, побеждает сильный. Иара аҽтәы нхамҩа дуқәа реиҳабацәагьы аԥсуаа пату рықәырҵоит. Аҽырҩра анымҩаԥысуа ҳфедерациа ахаҭарнакцәеи дареи еицахәаԥшуеит. Очень горжусь вашими успехами на нашем ипподроме, на ипподроме в Пятигорске было. С каждым годом всё ваши лошади становятся более достойными победителями здесь. И не только я, наверное, все присутствующие здесь рады о том, что вы не в качестве конкурентов, а в качестве близких людей, братьев приезжаете к нам сюда, и вы наравне с нами скачем. Первый номер, лидер сезона, Валенсио, крестьянско-фермерского хозяйства «Алан», Республика Абхазия. Мастер жокей Игорь Левченко. Василий Валенсио, победы в призе спринтов в Кампотёрле и призе Аслана в текущем сезоне. Краснодартәи аҽырҩырҭаҟны араб ҽыжәлақәа рыбжьара адерби мҩаԥысуан. Адгәыр Ԥачалиа иҽы Валенсио иацыҩуеит Пятигорскынтә иааргаз аҽы Вилискана. Иазгәаҭатәуп урҭ ешьеи еҳәшьеи шракәу. Аҵыхәтәантәи аикәшара. Абар аҽырҩра ахыркәшамҭа. Вилискана аҭхырқәа наԥыҳәҳәаны актәи агоит. Зегьы ҳазыԥшын араҟа аиааира, избанзар аԥсуа иҽы раԥхьаӡа акәны адерби аҟны иаиааир ҟалон. Аҩбатәи агеит ҳәагьы узҳәом. Раамҭақәагьы еиԥшуп, аха инкылшәаз аҭхырқәа алаҳамҵозар. 15 мш рышьҭахь Пятигорсктәи аҽырҩырҭаҟны имҩаԥысуеит дерби, абраҟа аиааира гатәын. Ус иагьыҟалеит, аҭоурых аҟны раԥхьаӡа акәны адерби ҳәа изышьҭоу аҽырҩраҟны аԥсуа иҽы аиааира агеит. Иара уи мацара акәӡам, шықәсыктәи аҽырҩрақәа зегьы ириааит Валенсио. Иара убас Москватәи аҽырҩырҭа хадаҟны. Ҵыԥх Владимир Путин иаԥхьахә агаразы аҽырҩра иалахәын, уаҟа аҩбатәи аҭыԥ агеит. Сынтәа знызаҵәык ауп ианыҩ Валенсио. Ашьапы ахьит, уаҳа иҽеим уи ушьҭа, аха аихьӡарақәа маҷым. Аԥсуаа рыҽқәа рхыԥхьаӡара ацлара иаҿуп. Ари аҽаазырҭа Алан аҟны ииуеит ашҵысқәа. Урҭ зегьы ракәымзаргьы, раӷьырак ҩышықәса рнаҩс иҽыццышәха иаақәгылоит. Еилкаауп уара иуааӡо иҳамаршәа шукуа. Иазгәаҭатәуп Аԥсны аҽыбӷаҟазаратә федерациа ахада ихаҭыԥуаҩ Адгәыр Ԥачалиа ҳтәыла аҽыбӷаҟазара арҿиараҟны илагала. Иара ихатә харџьла Гәымсҭа ақыҭан иааиртит ахәыҷтәы ҽыбӷаҟазаратә школ «Леон». На меня, на меня, на меня, на меня! Уи иахьагьы қәҿиарала аус ауеит. Раԥхьаҟатәи рыгәҭакқәа иреиуоуп аҽтәы театр аартра. Сынтәа Ростовтәи аҽырҩырҭаҟны қәҿиарала иқәгылеит Ахра Ашәба иҽқәа Колд Гейт, Мелик уҳәа. Абар иаабарҭоуп хәыҷы-хәыҷла Колд Гейт аԥыжәарагара ишалаго, аԥхьа игыланы иааиуеит. Иџьашьатәуп ашьацқьа злоу аҽыз Колд Гейт аашықәса шахыҵуагьы аангылашьа амамкәа иҩуеит, аԥхьахә ҭыԥқәагьы ааннакылоит. 1600 метра ахьыҟоу ари аҽырҩра аҟны актәи аҭыԥ агеит Ахра Ашәба иҽы Колд Гейт. Ари аҽырҩра иалахәу ареспубликақәеи арегионқәеи рбираҟқәа рыбжьара ижәбоит Аԥсны аҳәынҭқарра абираҟ. Иара ааигәа имҩаԥысыз Аԥсны Ахада ихраҿа згазгьы Ахра Ашәба иҽоуп. Абар иааигәахоит аҽыбӷаҟазаразы Аԥсны ачемпионат. Уи мҩаԥысраны иҟоуп сентиабр 24-и 25-и рыҽны. Иазгәаҭатәуп Аԥсны аҽыбӷаҟазаратә федерациа иқәҿиароу аусура. Аԥсны аҽыбӷаҟазаратә усмҩаԥгатәқәа рхыԥхьаӡара иацлеит, урҭ реиҿкаара аҩаӡара еиӷьхеит. Иара убас афедерациа абзоурала сынтәа Москва ақалақь аҟны Владимир Путин иаԥхьахә агара иалахәын Аԥсны ахьӡала аҽы. Уаҟа ишьҭыхын Аԥсны аҳәынҭқарра абираҟ. Аԥсны ахаангьы аҽыбӷаҟазаратә традициа дуқәа аман, иара убас аҽыбӷаҟазацәа хатәрақәа: Золотинск Аншба, Жора Гәымба, Шулиа Лакрба, Иури Бараҭелиа, Лордик Барганџьа, Аксен Ҭарба, Иури Плиа уҳәа аӡәырҩы. Урҭ аҽтәы классикатә хкқәа рыҟны аихьӡара ҳаракқәа аазырԥшыз роуп. Иахьа игәыгәҭажьуп аолимпиатә хәмаррақәа ирыҵаркуа аклассикатә хкқәа. Усҟан иаанхо аҭоурых азхьаԥшроуп. Ҳтәыла аҟны имаҷым амотоцикл абзиабаҩцәа. Убри наҷыданы абраҟа имҩаԥыргоит эндуро захьӡу амотоциклтә спорт еиндаҭлара. Иара убас анҭыҵ ирылахәхоит амотоцәыргақәҵақәа. Амотоциклтә спорт ари акыр ахарџь аҭахуп, атехника аус адулатәуп. Еснагь уахылаԥшлароуп, аҽы иаҩызоуп. Краснодар ақалақь амотоцәыргақәҵа аартра аҽны ашьыжь Асҭамыр Зарандиа имото ирмазеиуеит. Уи Аԥсны амотофедерациа иазылху акәакь аҟны иҟалоит, егьырҭ аҳәынҭқаррақәеи Урыстәыла арегионқәеи жәпаки рыбжьара. Агьежь аԥсыԥагоуп, иҳәеит, уажәы аҭарчра ддәықәлеит. Еиҿкаатәын ҳцәыргақәҵа кәакь, араҟа ҳара хаз ҳәынҭқарраны ҳҭыԥ аанаҳкылон. Ҳәынҭқарратә бираҟ хаҳшьит, афедерациа ахьӡала асахьа кыдаҳҵеит, инхаз амотоцикл ацәыргароуп. Абар иаргьы, амотодизаинер Арлен Несс инапылатә усумҭа, арҭ иреиуоу амотоциклқәа адунеи аҟны акык-ҩбак роуп иҟоу. Иаразнак ҳара ҳмотоцикл иадиҵалеит азҵаарақәа змаз ауаа рацәаны, шамахамзар аӡә зымҩа даҩсуамызт. Ҳаҭыр зқәу амотоцикл спорт абзиабаҩцәа, 1500-ҩык злахәу Урыстәыла аладатәи ахәҭа амотоцәыргақәҵа аартуп ҳәа иԥхьаӡоуп урҭ алахәцәа араҟа имҩаԥыргаз апарад ала. Хкы рацәала амотоциклқәа ахьцәыргоу ацәыргақәҵаҿы иубарҭоуп аҳәаанырцәтәи аҭыжьымҭақәагьы, аҭыԥантәи аҭыжьымҭақәа рыдагьы. Абар уажәы ҳазлацәажәараны иҟоу, араҟа Харли Дэвидсон ҳәа еицырдыруа амотоцикл аҟны иубарҭоуп иаҳа иларҟәны ишыҟоу. Иара убас амотор ҷыдала аус адулоуп, арҭ амотоцикл абзиабаҩцәа ацәыргақәҵа рҽазыҟарҵеит ибзиаӡаны. Нумекс захьӡу ари раԥхьатәи апроект иаднаԥхьалеит апрофессионалцәа реиԥш абзиабаҩцәагьы. Араҟа русумҭақәа цәырган амототехника адистрибиуторцәа, иара убасгьы Урыстәыла, СНГ, хара аҳәаанырцәтәи рҟынтәи аекипировкақәеи аксессуарқәеи. Ирацәан еицырдыруа аҭыԥантәи анҭыҵтәи амодель ҿыцқәа. Аскутерқәа, аклассикатә мототехника, афымца гибридқәа, ахьшьтәы маҭәарқәа уҳәа. Аладатәи Урыстәыла раԥхьатәи ацәыргақәҵа даҭааит Урыстәыла амотоциклеттә федерациа ахада Александр Џеус. Араҟа ахәаԥшыҩцәа дыршанхон астантрайдингцәа. Ари аспорт хкы ҳтәыла аҟны аҿиара амам, аха хәыҷы-хәыҷла зхыԥхьаӡара ацлара иаҿу амотоабзиабаҩцәа рҟынтәи аӡә далшәап ҳәа агәаанагара нхоит. Для меня мотоспорт — это красота, это адреналин, когда ты сидишь, испытываешь эти ощущения. Ну, я и сам из новичков в этом виде спорта, но приехав сюда, мы представляем, естественно же, нашу родину, Абхазию. Посмотрите, какая красота! Такое количество людей, которые, видя наш флаг, наш стенд, наш байк, говорят: «Мы очень любим Абхазию, были там и будем приезжать». И на сегодняшний день у нас тоже это начинает развиваться и набирает большие обороты и популярность среди молодежи. Иазгәаҭатәуп даҽакгьы. Ацәыргақәҵа аҟны амотоцикл анаҩсангьы ҳтәыла иазҿлымҳаз рацәан. Аӡәырҩы, хымԥада, Аԥсныҟа ҳнеиуеит ԥсшьара рҳәон. Ари аусмҩаԥгатә ҳара ҳалахәра Аԥсны аӡыргара аҟны цхыраагӡахеит ҳәа уҳәаратәы, хымш неиԥынкыланы хыԥхьаӡара рацәала ауаа ҳадҵаалон. Ацәыргақәҵа даҭааит амотобзиабаҩ, Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Амиран Лагәлаа. Абас еиԥш иҟоу аҷкәынцәа, ҳҩызцәа, абра Краснодарантәи ааԥхьара ҳазҭаз ҳҩызцәа, аҷкәынцәа абрахь ҳаазгаз, ирҳәарц ирҭахыз убри ауп. абас аҷкәынцәа ахьеизо, атуристцәа, амотоциклқәа иахьҭаны адунеи зегь иакәшо ауаа Аԥсныҟа ианнеиуа, абригьы Аԥсны ахьӡ ҭнагоит. Аурысцәа ракәымкәа, зегьы, адунеи зегьы иҟоу аспортсменцәа Аԥсны закәу еилыркааит шьҭа. Абри ацәыргақәҵа аҟны Аԥсны ахьӡ еилеигон амотоцикл аԥшәма Асҭамыр Зарандиа ҳиацәажәап, уи ахәҭақәа зегьы ҳаилыркаарц. Агәаҵәа бзиоуп. Агәы бзиоуп. Агәы бзиоуп, агәы ӷәӷәоуп. Аҽамч 100 иреиҳауп иамоу. Ари аҳауа раӡагоуп. Ари абалта ахьҭоуп. Ус напыла еиқәыршәоуп. Ари азауад иҭнажьыз акәзар. Напыла еиқәыршәоуп. Иабаҟаҵаз, иара ибаҭәеишьаз? Ари Америкоуп иахьааҵаз. Ҳара ҳзыҳәан ҵак ду амоуп. Избанзар, ҳара ҳахьгьы инеиуеит, ирдыруеит амотоциклқәа шҳамоу, аспорт аганахьала акы ҳшаҿу, убри азыҳәан аԥхьара ҳарҭеит абрахь. Шәара ижәбоит, 5000, 2000 иреиҳаны ауаа ашьыжь инаркны уаханӡа инеиуеит. Абра реклама ҳасабла иҳамоуп, абуклетқәа, авизиткақәа, ҳномерқәа ахьану зегьы, аклубқәа, абарҭ абаикерцәа рклубқәа, избанзар, абаикер клуб хҩык акәӡам иҟоу. 500, 100-ҩык, 1000-ҩыкгьы ауаа иахьоу аклубқәа иаауеит, иҵаауеит, шәабатәиу. Амотодунеи ззуҳәара ауа аиҿкааҩцәа ирхаҭарнаку ҳанеиҿцәажәоз, Аԥсны ари ацәыргақәҵа алахәхара жәларбжьаратәи аҵакы анаҭоит ҳәа ҳахшыҩҵак иаҳҳәаз дақәшаҳаҭхеит. Иара еицырдыруа мотоныҟәаҩуп, журналиступ, акырынтә Аԥсны даҭаахьеит. Знаете, дело в том, что выставка призвана показать людям самые различные грани этой культуры. И одной из важнейших граней является мототуризм. Потому что это то, что заставляет двигаться и бизнес, и всю индустрию, и, естественно, само хобби мотоциклов. Поскольку Абхазия — это открытая белая страница для многих и многих мотоциклистов, и появление Федерации мотоспорта показывает, что туда нужно ехать, туда нужно приезжать, путешествовать, туда можно приезжать, заниматься мотоспортом. Это просто открывает абсолютно новый горизонт. И для выставки это не менее важно, чем для, собственно, Федерации спорта Абхазии. Амотоцәыргақәҵа UMX 2016 излараԥхьатәизгьы қәҿиарала имҩаԥысит уҳәаратәы ихыркәшахеит. Ааигәа еиԥш зеиԥшу ацәыргақәҵа Санкт-Петербург имҩаԥысраны иҟоуп. Уи иахьгьы Аԥснытәи афедерациа ааԥхьара амоуп. Ианвар 15 рзы, асааҭ 10 минуҭк 10 рахь аус анауа аамҭазы, аԥсуа телехәаԥшра аефир аҟны иҟалоит УНИФА аверсиала Аԥсны имҩаԥгаз ашьапылампыл азы адунеи ачемпионат афиналтә еиԥылара аиҭырбара. Абас еиԥш еиҿкаан уахатәи ҳдырраҭара. Абзиараз!